Nephan nangphere ong. Nephan nangphere ong? Pi apotlo? Nang akaprek aron so chingki thudet ra nephan nangchekak dak na pu. Komat ma pasi kachingki arare dolo ho. Arnivang le call waiting, waiting. Ne bang si nephu inut thu laplo. Non ne te call thu nangji la. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी कॉल। Eko, nang ko-anlo nephan nangchinghon ke? Ne he? Oh, ko-ansi nangchinghon ma pulo? Ne ta chininedetlo ko, kanghonpo ahormu ke arbak tam longledet ke ho. Sita ison alam abang ke nangphan ke nangtengne lo ne ke. Chonghoi lo, pini ke nang lunvet ma, pi apotsi nang piso chevanvedetlo? Are ba nang ta, konatsi ne piso pura nang ta, netum asor le. Choklo, choklo, nangphan nangpakeng ra nanglelo. Promise ti, pulo phone nangkuri pi nanglang ma, an set ke besap sip lote. Choklo, call nanglelo, ne nangphan nangphere ong. Nephan nangphere ong? Pi apotlo? Nang akaprek aron so chingki thudet ra nephan nangchekak dak na pu. Konatsi nangchekak ong lang mat ko nangphan le. Nang ke ne hem asor kemanji abang tangdet le. Aphuthak ta nang ne ong asopi aron thulang. Non nanglam keningje kejume to ke ahoklo bon pu matha memelo, bonta nangtum pinso atum ke ahok ave si ti. Ha ne jirpi kachingki apinso le non ke akaprek aron so vanrong ke jo. Ne jirpi pen ta ningkan phli lo kachingki tang. Lasi nang ta mo nephan lason na pulo. Ba nang jirpi kachingki apinso lason pu aling to ne ke lason kacheplang dunpo pu alam la he. Ne ke lason ke nangcheplang pipe ko de. Athe nang ke energy kimi le. Kalilo, mo ke lason det na pulo. Hello. Thur-etlo ko ma so ho. Thur-etlo, nang ke ante? Ne ta thur-etlo, non ne mehang chimurji pu ko jo. Ba ko kethurder ta. To ve jirpo to ban game pathu rong amat ne mekjang der chetlo ko. A game pathu si ti, la ne nang call ta waiting, waiting pulok lo ke. Ne jirpo to basi kachingki le. Eh, lapu ibon ti ajirpo si. Ko ne ne mehang chimur lang ho, chok bo, mo an chingki na. Thalang ti ho ne son lam nangthanji dolang. Pi alam lo ne lake. Mo an ne long market nangdun tha pu. Is, ne pini apor ave ti ho, pinap chalo. Nang hem ani tum pen dam rong de chokche ma. Ne hem ne pai tangke rong achingvai do tang ho, lasi nangphan akarni lo di. Is, nai ne vet tame lo, kali pute nang jirpi tema charni ponte noi. Ante nang ke pi akam ke do ke? Asap kam do chet ti ho, po mat arju ra nangnelo. Choklo ante nangdun nangnelo, mo ne ne vera pak dam rong po. Lapu noi. Ba, ko tangtik, nang ke nang piso aphan tha chubai thek, ai bo ko. Amehang kachingmurji pu sesel ko, lapu ke hoki jun si anta. Di ko sarmen, lahai le ko nang ta, ipiso aphan chubai jai ji pulote akaprek arloso aphan chingki longledet le ko. Lasi piso aphan ke kepathe thai do-o nangji. Ba ko Tempu, nang ke ladak si do ma ho? Oh, ba ko tangtik, nai konatsi kelu dam chok nai kangkle pin lo ko. Mate nang piso rengka aphan to nang hem chepon-et lo mari ma ko ho. Non lo nangphan nangthek longle pin ke. Thut ko nang ta konatsi kachepon kraji ma ho nang ta. Jo, jo, ne piso kimi lo langtha. Kosonlo, langmesen di. Ba ko tangtik, arje methu vik bo ko. Kolo nephan anumber nangpidet noi ho, ne chingkipo. Nang ke nang piso rengka do tangdet le. Thut ko Tempu, nang ta nanghang dabret ma. Ante nang ke rengka pen dolo mat ko. Pulo aphrang arloso pen son nangthak nang ke lapen lo che break up lo he. Rengka aphan dolo ti ko. Angko laso arloso aphan ta lo. Masi novet arloso aphan chingki rat ke burbe ma ko. Nang mek chepa-ong ri ko tangtik, mo ke lapu pu ta longdundedet na. He ko rengka aphan ke long ko. Athe lake ne piso le. Mo the ahut dak aphan ke time pass aphan ta nangkok mati ko ho. Mo ke nang piso rengka nangchinidet pute ko. Kosonsi nangchini pu ma ko, angno phone chingki pipedet ke. Mo the nang abang nangthanpidet ma pu chalo. Thut ko ne ke lason than tabret bang kali. Mo ke nangchinidundet amat nephan nangpakoi lok non heng ke. Chalo ko Tempu, lahai alam ke chethar nanglo, bana arju nang lok ko lo. Nat mati dam rong ho, ne long YouTube pen kelong apaisa dolo. Oh, lasi nang YouTube pen poisa longver si arloso banghini bang athon chingki ra le ko di. Arik ko la ningje ru nang ta he. Oh, ko di hoi ta, tengne delo ko tangtik. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी कॉल पे व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय बाद कॉल करें। आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी Phone nangkuri kisik ta ba. Komatlo ko? Company atum lo. Bang aphan phone nangkachingki pa-disturb pu chalo. Komat ma pasi kachingki arare dolo ho. Arnivang le call waiting, waiting. Ne bang si nephu inut thu laplo. Non ne te call thu nangji la. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी कॉल पे। O ko, ne chinghon abang, mo an ne chingki thu nang de. Jo pi akam ne, ne hem a-ik phone nang call ne chingki dun lang. Chok ante, non ko ne ta hem asai klem lang. Klem noi, non ko mo an chingki thu nang. Hello? Hello le, la-an ke ka-waiting ta lit ong chelo de ho. Arnivang, arnivang le call laso waiting, laso waiting, laso chukiding nang-ik pani bobo. Oi, ili an an call ke receive nangji mati. Ba nang inut ke kai le waiting ta la arloso pen, lok si kachingki si nang-ik tin bo. Ha ne jirpo atum pen thekthe ra ja ho. Po mat la waiting lo pute alam do sak titi. Anset pute nang ta waiting ro noi te. Kalang ti ma nang jirpo atum ke khonta khonta arni arni ke waiting chi ke ma. Lake lake arloso pen le kachingki kali ti ho. Po ma nang tinun thap ra ri. Choklo choklo nang than thap ra nang lo. Ba nang ta di la ne waiting aret apot lok lo bo. La-an pin ke ne ta komat aphansi kachingki lang mati. Nang kedo tangkok tangdet le. Please pen ne lam arju tha he. Nang jongsi nephan ahokpet pulote pini amat sim chelar na. Ba nang inut ta di. Oh, arnivang arnivang ke laso arloso pensi waiting aro titi bon le jo. Lasi nephan nangkachingki pangvek krang le. Pini pen nangchingki sop la. Thut dam nok ne lo ne. Eko, nang ko-an lo nephan nangkachinghon ke? Ne he. Oh, ko-ansi nangkachinghon ma pulo? Ne ta chinine det lo ko, kanghon po ahormu ke arbak tan longledet ke ho. Sita ison alam abang ke nangphan ke nangtengne lo ne ke. Mo nang nephan nangchongthudet pute ante. Chongthui thelo ti, jo promise lo jo, athe nang ke an arje keme le. Athe vi-o ti anta pinso atum ke chubai jari ti. Ba nang la-an kabisas thelo he nephan. Pini ba ma nepei nepo nang hem nangtoi ne ma ante. Hut nang ne lang, mo nepei nepo atum nang check rat polo. Non ta ne ke ne jirpi along kedamji pusi nang long evang long chot lo. Polo ko ong netum hai-o pe he. Hai ke hai he he, sita lo ti. Ai ko, nalo dampo. Nang doho ne ta nangdunpo. Oi, hello, arjudong le ma. Nalo dampo. Damling dampo. Dio ne reng lo noi. Upaya kehai. Haiji haipo, hai hai haipo. Nangphan nangchetang pon pok ve. Phan nangpiso nangchedun noi, pi akam lo ne longdun chike. Malo ne piso ke, do sopo. Do si nang pulo bo. Pisi prek dak lo nang ke, po ma soi, ta soi pru ke. Nang kaprek arloso chingki ter pulo. Laso sarmen than det bon la. Kolo si ne kachingki thai dolang mati la ho. Ave si tumi ti garden along ke ma arloso aphan along te kachingki ke. Tumi ti garden along he. Ha, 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 laphan ke ne time pass aphan ke nangphan si ahokpet mati ko ne ke. Choklo, lam kaningje kaningje to nangsi klem hur nang lo. Nangtum hani ra chingki pen ne ke lason am ne ke-ong apinso ke nang ne. Nang do than ne kedam lo. Hai, ne men Tongdik. Hai, ne men ke Sarmen. Labangso video lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen ke labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha, lapen ke notification sitame ber ik tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetong thuna. Kardom.